don marli atum. Hai Karbi Anglong don marli atum. Pini ke ok aso keron. Mate Langteng along ok, Langteng fishery atum aphan ok aso keron ta ho. Laso video nanglang un pame tha de don marli atum. Lasi hala channel he langle aphrang channel abang keber abang tini ik deri anta subscribe pame tu jongsi langdet tha he anta langdet le subscribe tame. Mara nangning dokdip le subscribe den ha tur phi dui. Lasi pini a-video nanglang pame tha de don marli atum, kecheng lo de video ta ho, cheng nang de ho. ME School Middle Wing, Subol Marak. Kranglongjon PS. Kranglongjon PS. Nanglitum pini kopi ahormu si kelong pon? Nelitum la ok aso. La ok aso abang local committee atum aphan si ron pon lapen nangli la. Yo, don atum mo hadak he. MAC ahem ok keron apot non Langtengso along ok kelo pu. Yo. Itum local committee a-president lo de, don marli atum. Non ok lopo, a-fishery hadak hu, hudak hu. Paklang pu, a-fishery si ingrampik. Seta long apre ako, long adim lo thu lang. Mo nanglang thu na he de, don marli atum. Non lopo de. Kali yo, don marli atum ok apor de, thelang yo, yo, kelopo de, kelopo, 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 thelang. Kelo de, kelopo, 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 thelang 1 minute de, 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 nanglang pat pame de, kelo ahut he. Thian ma bima ho. Hisab ya ji. Hisab. Hisab ya. Jona. Jon 100 ra 50. Yo. Yo, lahai lo, yo, last lo, yo. Yo. Ok ajon ni thilo lo. An mi cho phan lo. Lake jon thilo lo. Yo, jon ni. Kala. Ya, ya, ok dolo da. Hadak. Non hadak lo-et lo, non dak nanglo thulo de, don marli atum yo. Kaprek tilo besi, laso Langtengso along ako nanglo lele yo netum. Lasi yo, dak ke local committee Langtengso tang ho de. Yo, ahu, ok kepur lok lo. Don marli atum. Ok thilap tang ho, mo pen aja than bom yo, ok thilap. Thilap mane thi-o-e. Jon phli pho bak ke thi-et lo anta. Seta hala Langteng thepo along ta akul, netum le lo am le pu. Nang, hadak thu ke la nat ok adi mo kelo ha. Ji he ong pigi mo Langteng thepo along mo non lomso phio te nangpaklang pon thupo nanglang a-video le, nanglang dun pajun noi om pen subscribe abang teneri de anta. Chinilo bo. Don marli atum. Yo alo. Komolka aso pulo. Pipi ok lo. La komolka aso pulo. Kali mirga ne pini. Yo. Hello lo de. Thi ada. Hello lo de. Yo. Aha. Nangla. Kranglongjon a-president. Alangtengso. Alangtengso. Yo. Langtengso. Ok lo yo. Ok lo lo. Yo. Yo. Thok phak lo. Thok phak lo yo. Hala Langteng amang lo de. Hadak lo non netum ebor abang kelo dami. Don marli atum. La, Rongkhang along pini ok kachebak he. Haladak laso Langteng thu ke thepik. Scheme amen koson mi ong ho chetini detlo, Amrit Sarovar. Amrit Sarovar. Laso Langteng alongsi ebor abang netum lo pu. Seta mo hala sorkar pen ok ngai nanglo thuji seta non ako abang dak netum lo ampo. Nanglang ano de don marli atum alangteng thepik thepik nanglang pano nanglang pame tu. Dambomlo, ya ho, abor ponlo. Alangteng teng ta tang pame melang. Ya lelo dei don marli atum. Pekwali don marli atum. Hala helo yo. Non dak ebor abang dak lo punon itum. Dei don marli atum nang lang noi, nang lang noi. President ok kelo lo yo ho. Kelo lo dei ebor abang e. Kelo lok lo, kelo lok lo, kelo lok lo. Jon ka-an e do. Abor pen thok phak oi. Pai abor pen thok phak le hu. Lo, ok lo, lo. Ok lo, lo. Thepik block pen lo, Amrit Sarovar pu alang teng lo lahenlo. Lasi mo don marli atum nanglitum ta Rongkhang asor pusitame mo matune nang lang oi. Lapen Karbi Anglong arat pusitame dak Langchingbar ahavar along Amrit Sarovar alang teng nang lang tame kejui pen he. Mo matune dak tulong ta doji, ya doji angton kejui angton sop do labi nang lang oi mo non phi dei don marli atum. Prime Minister Scheme Amrit Sarovar pu itum Rongkhang, 5 nong Rongkhang along kadokave phli do, lapen pu inglong aphan ta isi nangtang, Langchingbar Tharvelangso adim along. Lasi non langteng teng tangpo, tang kaikai lo, lasi ok nangkejok kapangcheng lo. Si mo ladak solar light doji, keton ahem doji. Lasi mo nanglitum ta mo langteng ok thilote ladak avarsai nanglongpo. Ador ikom pen nangnam longpo. Lapen lake bang-ok ta a contractor ave, la block pensi kepeng. Lasi Rongkhang along kadokave phli ave, isi ke dak Langchingbar Khanglongjon PS alongsi longlo. Si churu lo, la sorkar atum haihai scheme kene po lapen dak pen pen atum abangke isi avarsai longpo. Itum non hapu dak kecheng pen kejut kam keklem abang, JCB lo ba kopulo, Poclain pusi pupu dei. Poclain kasolai abang lo dak langteng kecheng, keteng abang lo. Alangliphan driver aphan neli arju-ikpo, nang lang non dei. तो बोल दिए। इसे और यहाँ काम करके अच्छा लगा, लेकिन कुछ कारणवश थोड़ा सा काम बचा हुआ है। और बाकी काम थोड़ा कंप्लीट हुआ है। और अभी काम जो है थोड़ा थोड़ा बचा है, लेकिन कुछ कारण, डीजल के कारण और कुछ कारण से काम रुका है। तकलीफ नहीं है, शरीर स्वस्थ है। बस। Lahenlo yo, thepik, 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 thepik don marli atum. Yo. Thepik kali don marli atum. An se di. Mo phi nanglitum ta nang lang noi, nang jui noi, om pen dei. Pini a-video ke lahenlo. Mo phi nang lang noi dei don marli atum. Laso langteng along he. Om pen pini a-video ke tata bye bye. Om pen dei teneri ne channel he. Keber abang he. Tini-ik deri chinilo bo. Don marli atum dei. Subscribe tu hu. Serak rang hu. Mo non phi nang lang long verji aphan he. Me me nang chok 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 chis ta he. Nang langdun pi oi pi ai ta he. Don marli atum chethang the video he. Dei don marli atum.